ኦኬ ውድ ተማሪዎች እንኳን ወደ አሊ ሳይንስ ዩቲዩብ ቻናል በሰላም መጣችሁ። ዛሬም ባዮሎጂ ግሬድ 11 ላይ ቱቶሪያል ፓርት 4 ኢን አሜሪክ ይቀርባለው። ሶ አወር ቱዴይ ቱቶሪያል ኢዝ ኦን ኒው ካርኩለም ባዮሎጂ ግሬድ 11 ዩኒት 2 አባውት አኒማልስ ዩኒት 2 ስለ እንስሳ ላይ ቱቶሪያል ፓርት 4 ይቀርባለው። ሶ ዶንት ፎርጌት ላይክ ሰብስክራይብ ማድረጉን እንዳትረሱ። Let us start our today's tutorial part 4. Unit 2 is about animals. Unit 2 sila insa no. This re ayeno content tutorial part 1 la ayeno. Sila characteristics of animals. Yeah. Insa toch characteristics in the zoom invertebrate and vertebrate animals. ጀርባ ጥንት የሌላቸውና ጀርባ ጥንት ያላቸው እንስሳቶች ብለን ሁለት ቦታ ካፍለን ቱቶሪያል ፓርት 1 ላይ አይተናል። ቱቶሪያል ፓርት 2 ላይ እንደዛው ያየነው ሪፕሮዳክሽን ኢን አኒማልስ ዛት ካን ቢ አሴክሹዋል ሪፕሮዳክሽን አንድ አሴክሹዋል ሪፕሮዳክሽን አኒማልስ ወሲባዊ ያልሆነና ወሲባዊ የሆነ የእንስሳቶች ማራባት አይነቶችም አይተን ነበር። እንደዛውም reproduction in insects that can be complete and incomplete metamorphosis የማራባት በነፍሳት ውስጥ ያሉ የተማላና ያልተማላ metamorphosisም tutorial part 2 ላይ አይተን ነበር። እንደዛውም tutorial part 3 ላይ ያየነው reproduction in frog, reproduction in crocodiles, reproduction in birds, reproduction in rat ስለዚህ በኢንኩራሪት ባዛዎች በወፎችና ባይጦች ውስጥ የማራባት አይነቶች አንድ ባንድ ቱቶሪያል ፓርት 3 ላይ አይተን ነበር። እንደዛውም ዛሬ ምናየው ቱቶሪያል ፓርት 4 ላይ ዛሬ ምናየው the economic importance of animals or insects የእንስሳቶች ወይ ደግሞ የነፍሳቶች የኢኮኖሚ ጠቀሜታ እናያለን። እንደዛ ስንል it can be beneficial aspect of insect ሊሆን ይችላል፣ እንደዛውም it can be aspect harmful aspect of insect. beneficial aspect of insect ስንል የነፍሳት ጠቃሚ ገጽታዎች፣ እንደዛውም harmful ስንል የነፍሳት ጎጂ ገጽታዎች ምንድነው የሚለው አንድ ባንድ ምና ይሆናል ማለት ነው ዛሬ ቱቶሪያል ፓርት 5 ከዚህ ቀጥሎ ምናቀርብላችሁ አኒማል ቢሄቨር የእንስሳቶች ባህሪ እሱም የባህሪ አይነቶች ታይፕስ ኦፍ አኒማል ቢሄቨር የእንስሳቶች ባህሪ አይነቶች እንደዛው ፓተርን ኦፍ ዘ ቢሄቨር የባህሪ ቂጦች የምንለው ቱቶሪያል ፓርት 5 ላይ በቅርቡ ምናደርስላችሁ ይሆናል። እንደዛው ቱቶሪያል ፓርት 6 ላይ ሆሞስታሲስ አኒማልስ በእንስሳት ውስጥ ሆሞስታሲስ እንደዛው ተርሞ ሬጉሌሽን የቴምፕሬቸራቸው ሙቀት መቆጣጠሪያ የምንለው ቴምፕሬቸር ኮንትሮሌሽን ኦር ተርሞ ሬጉሌሽን ኦሶሞ ሬጉሌሽን ኦሶሞቲክ ኮንትሮሊንግ ሲስተም ኤንድ ኦልዞ ብሌድ ሱጋር ሬጉሌሽን የደም ስኳር ደም ወይ ደሞ ደም ውስጥ ያለው ስኳር እንዴት ይቆጣጠራል የሚለውም እናያለን። ቱቶሪያል እንደዛውም ኮንትሮል ኦፍ ሆሞስታሲስ እና ሪናዊድ ጂኦሎጂስት ኢን ኢትዮጵያ በኢትዮጵያ ታዋቂ የሆኑ የእንስሳት ተመራማሪዎችም እናያለን። ቱቶሪያል ፓርት 6 ውስጥ እንደዛውም ሪቪኬሽን ዊዝ አንሰር ቱቶሪያል ፓርት 6 ይዘን ለማጣል ይሆናል። ትንሽ ቱቶሪያል ፓርት 6 ስንስ አይሰፋ አይቀርም ወደ ቱቶሪያል ፓርት 7 ለና ካፌል እንችላለን ማለት ነው። ሶ ዛሬ ቱቶሪያል ፓርት 4 ስለሆነ ሌት አስ ስታርት ቱቶሪያል ፓርት 4 2.4 ኢዝ ዘ ኢኮኖሚክ ኢምፖርታንሲ ኦፍ አኒማልስ ኦር ኢንሴክትስ የእንስሳቶች ወይ ደግሞ የነፍሳትን የኢኮኖሚ ጠቀሜታዎች ምንድነው የሚለው ነው። the insect have plenty of economic importance in the world ነፍሳት በአለም ላይ ብዙ ኢኮኖሚ ጠቀሜታዎች አሉ አላቸው።
You may think that most insects are harmful to us simply because they are pests, but they have very important benefit for human beings and economy. አብዛኞቹ የነፍሳት ተባዮች ስለሆኑ ብቻ ጎጂ ናቸው ብለን ማሰብ የለብንም። ለምን ለሰው ልጆችም እንደዛውም ለስነ ምህዳር ወይ ደግሞ ለኢኮሲስተም ለአካባቢው ጠቀሜታ ስላላቸው ፔስትስ ወይ ደግሞ ተባዮች ብቻ ስለሆኑ ጠቀም የላቸውም ማለት አንችልም ማለት ነው። Insects are also are the most diverse animals in the world. እቺ ዓለም ላይ በብዛት ያሉ እንስሳቶች ነፍሳቶች ናቸው። They have both positive and negative impact. ነፍሳቶች በሁለቱም አውንታዊና አሉታዊ ተጽዕኖዎች አላቸው። ስለዚህ our economy ላይ ሊሆን ይችላል or our lives አናኖራችን ላይ ሊሆን ይችላል in ecosystem or ስነምህዳር ወይ ደግሞ አካባቢ ላይ ሊሆን ይችላል negative positive ወይ ደግሞ አውንታዊና አሉታዊ ገጽታዎች አላቸው ማለት ነው። while many are harmful pests there are also beneficial insects ግን በብዛት ነፍሳቶች አሉታዊ ተባዮች አሉ ግን እንደዛውም ጠቃሚ የሆኑትም ነፍሳቶችም አሉ። Insect has the beneficial has beneficial or useful and also harmful aspect in agriculture in food industry healthy and in medicine. ነፍሳቶች ጠቀሜታም አላቸው እንደዛውም ጉጂ ገጽታዎችም አላቸው። in agriculture ሊሆን ይችላል ወይ ደግሞ የግብርና ውስጥ ሊሆን ይችላል ምግብ ውስጥ ሊሆን ይችላል ኢንዱስትሪ ሊሆን ጤናና እንደዛውም መድኃኒት ውስጥም ሊሆን ይችላል እነኚህ ሁሉ ውስጥ beneficial ጠቀሜታም ጎጂም አላቸው ማለት ነው። 2.41 beneficial aspect of insect የነፍሳት ጠቃሚ ገጽታዎች ምንድነው? No. Insect has economic importance in agriculture, food production, industry, health and medicine. ነፍሳቶች economic ጠቀሜታዎች አሉ። እነሱም ግብርና ውስጥ ምግብ ምርት ውስጥ industry ውስጥ ጤናና መድኃኒት ውስጥ በጠቃሚ ገጽታዎች አላቸው። ለታሲ አግሪካልቸር ወይ ደግሞ ግብርና ውስጥ እስቲ የነፍሳት ጠቀሜታ ምንድነው? one of the major activity of agriculture is crop production as we know የግብርና አንዱ ስራው ምርት ማምረት ነው። regarding this insect provide service to agriculture through pollination and regulation of the pests. ስለዚህ ምርት ለማምረት ነፍሳት እዚህ ውስጥ ጠቀሜታ ወይ ደግሞ የሚያገለግሉበት ወይ ደግሞ ለአግሪካልቸር የሚሰጡ ወይ ደግሞ አጽዋሶ ያላቸው እነሱም ፖሊኔት ያደርጋሉ። እንደዛውም ሬጉሌሽን ፔስትስ ተባዮች የሆኑ ሌሎች ነፍሳትም ሊቆጣጠሩ ይችላሉ ማለት ነው። Pollinators are the flower visiting insects that forage on flowering plants to obtain plant provided food. It can be nectar or pollen. Pollinators ስንል እነኚህ ነፍሳት የአበባው ላይ ምግብ ለማገኘት ሲሄዱ የአበባው የወንድ ዘር ወደ ሴት ዘር በማስተላለፍ pollination እንዲፈጸም ያደርጋሉ ማለት ነው። They have potential to transfer male gametes contained in the pollen to the female gamete resulting in pollination. ስለዚህ በዚህ ጊዜ ምግባቸውን ለማገኘት ሲሄዱ አበባ ላይ የወንድ ዘር በእግራቸው ሸክሞ ወደ ሴት ዘር ሊቀላቀል ይችላል እንዲቀላቀል
ፖቴንሻል ይኖራቸዋል ማለት ነው። በዚህ ጊዜ ፖሊኔሽን ይፈጸማል። ሶ ይሄ ተፈጻሚ ማለት ክሮፕ ፕሮዳክሽን ላይ አስተዋጽኦ አላቸው ማለት ነው። ሶ ይሄ ሪዛልት ፖሊኔሽን ነው የምንለው ማለት ነው። Pollination by insects is an essential activity for reproduction of majority of world flowering plants, including numerous cultivated plant species. So let's pollination about nafsat yemifatsamu pollination la ababa yalla lalacho tswatoch indirabu inde kemiyaderagacho ansar batam kafetanya no malatno batam kafetanya tswatso no malatno. Many plants depend on pollination for seed and fruit production. ብዙ እጽዋቶች ፖሊኔሽን ላይ ዲፔንድ በመሆን ፍሬ ያመርታሉ፣ እንደዛውም ዘራቸውም ያመርታሉ ደግሞ ያዘጋጃሉ ማለት ነው። So they depend on pollination that of that insect. For example, an estimated 35% of crop production yielded in the world is a result of insect pollination. ስለዚህ የነፍሳት ፖሊኔሽን እንደ ዓለም አቀፍ ስናይ በእነሱ crop production በፖሊኔሽን የሚፈጸመው 35% ይሆናል ማለት ነው አለች ዓለም ላይ። This has a huge economic value in the world as well as in the country. ስለዚህ ይሄ ምንድን ነው የሚያሳየን? ነፍሳት ለኢኮኖሚ በጣም ከፍተኛ ጠቀሜታ እንዳላቸው ነው የሚያሳየን ማለት ነው። ሁለተኛ pest regulation ነው። Insect predators and parasitoids that attack the feed on other insects, particularly on insect pest of the plant, are used in pest control. ስለዚህ pest control የሚባሉ ነፍሳት ለእርሻ ወይ ደግሞ ለእህሎች አደጋ ፔስትስ ወይ ደግሞ ተባዮች የሆኑ ነፍሳትን የሚበሉ አሉ። ስለዚህ እነኚህ ፕሪዴተርስ እና ፓራሳይቶይድስ ይባላሉ። እነኚህ ለግብርና ወይ ደግሞ ለሌላው ተባዮች የሆኑትን ይበላሉ ማለት ነው። በዚህ አንጻርም ነፍሳት ጥቅሜታ አላቸው ማለት ነው። This type of pest regulation is known as natural biological control, which destroys harmful insects that infect both animals and plants. ስለዚህ pest regulation የምንላቸው ነፍሳት biological natural biological control ተብለው ይጠራሉ። ምክንያቱም harmful የሆኑ ተባዮችን ወይ ደግሞ insects ስለሚበሉ ስለሚቆጣጠሩ biology natural biological control ተብሎ ይታወቃሉ ማለት ነው። This natural biological control plays an important role in limiting potential to pest populations. ስለዚህ natural biological control የምንላቸው ነፍሳት ተባዮች ለሆኑ ነፍሳት ለማቆጣጠር ከፍተኛ ፖቴንሻል አላቸው ማለት ነው። Important insect in pest regulation include mantis, lady beetles, ground beetles, roof beetles, flower bugs and lace wings and also hoverflies. ስለዚህ እነኚህ በጣም ተፈላጊ ነፍሳት የምንለው ወይ ደግሞ ፔስትን ሬጉሌሽን የሚያደርጉ ወይ ደግሞ ተባዮች የሚቆጣጠሩ ወይ ደግሞ ኮንትሮል የሚያደርጉ ነፍሳት የምንላቸው ማንትስ፣ ሌድ ቤትልስ የመሳሰሉት ናቸው ማለት ነው። ፎር ኤግዛምፕል ስታግሞ ማንትስ ኢንሴክት ስፔሺስ ኦፍ ማንትስ ፊድ ኦን ግራስ ሆፐር ኤንድ ካተርፒላርስ ዛት ዳሜጅ ክሮፕስ። ታግሞ ማንትስ ነፍሳት የምንለው ወደሞ የማንቲስ ስፒሺስ የሆኑትን አንበጣዎች እና ካተርፒላር ለማቆጣጠር ከፍተኛ ሚና አላቸው ማለት ነው። which damaging the crop. ስለዚህ these are what stagmo mantis insect that control grasshopper and caterpillars
እቺ ስታግሞ ማንቲስ እስት እምንለው ቺስ ኢላ ያየ ነው አለ ነው ግራስ ሆፐር እና ካተርፒለር ለማቆጣጠር ትልቅ ሚና አላቸው ማለት ነው ዛደር ኢስ ክሎሜነስ ሌዲ በርድ ቤትልስ feed on aphids that damage cotton plants and destroy scareworms that are pests of orange and lemon tree respectively. Clomines emnilo ladybird beetles aphidochin lama damage bemadrek la ፕላንትም ይሆን ሊሆን ይችላል ወደ መላጽዋቶች አደጋ የሆኑትን ኢንሴክቶች እንደዛውም ላ ሲልክ ወርም ድስሮል ሊያደርጉ የሚችሉ ኢንሴክቶች ለማቆጣጠር ላይ ትልቅ ሚና አላቸው ማለት ነው። እነኚህ ላ ኦሬንጅ ላለውም ከባድ ፔስት ስለሆኑ ወይ ተባዮች ስለሆኑ እነሱን ለማቆጣጠር ሌዲ በርድ ቤትልስ በጣም ትልቅ ሚና አላቸው። ዛዳሪስ ኢፒካታ blister beetle eat up masses of egg of the locust ye ambattawoch inqulal yemibalu malatno epicatus or blister beetles inelachualen enni ye ambattawoch inqulal bamlat yemittaqo enesu ambattawoch indaybazu ikkeli qotatero chilallo malatno insects also play great role in feeding on unwanted weeds creating channels for smaller organisms water air and the root of the to travel through the improved soil aerations እንደዞም ነፍሳት አላስፈላጊ ለሆኑ አረማዎች በማምላት ኦርጋኒዝሞች በቀላሉ ሙቭ እንዲያደርጉ ያደርጋሉ ማለት ነው። ይሄም ከነሱ ጠቀሜታ ውስጥ አንዱ ነው ማለት ነው። Their activity on the enhancing nutrient cycle and the physical property of the soil such as soil structure, tillage and also decomposer can help bow chemical cycling of the nutrient. And that's why yenessu activity or demo ye yenessat activity nutrient cycle lay ye water enten soil ye afar structure na biological cycling of nutrient decompose ba indi yadergu laim taqemeta allacho malatno ulettenya in food migibust ye nafsa taqemeta mindinna milenna many species of insect are being used as food for people in many countries buzu nafsat zirdiyoch inde migib la buzu agarat ust لا تقيم لا مجيبي ولا لو evidence suggests that edible insects have potential to become valuable protein source of addressing global food demand evidence እንደሳየ ማለት ነው ብዙ የነፍሳት እንደ ምግብ የሚወሉ protein source ናቸው ማለት ለየ protein source እና የዓለምን የምግብ ፍላጎት address ወይ ደግሞ ቦታ ሊያደርሱ የሚችሉ ኢንሴክቶች አሉ ማለት ነው። they are widely recognized as sustainable source of animal protein. ስለዚህ የእንስሳቶች ፕሮቲን ሰስቴን ሊያደርጉ የሚችሉ ተብሎ ይወሰዳሉ ማለት ነው። there are over 1462 recorded species of edible insect in the world. እቺ ዓለም ላይ 1462 ነፍሳት ለምግብ የሚወሉ ተብለው ይታወቃሉ ማለት ነው። most insects are consumed in Asia and Central America. ስለዚህ በብዛት እነኚህ ነፍሳት የሚበሉ የት ሀገር ውስጥ ነው? Asia እና Central America ውስጥ ነው ማለት ነው በብዛት። usually crickets, grasshopper, beetle and moths, larvae and also termites are eaten there. ስለዚህ ያ ሀገር ውስጥ ወደ Asia እና Central America ውስጥ የሚበሉ ነፍሳት ክሪኬት ሊሆኑ ይችላሉ ግራስሆፐር ወይ ደግሞ አምባጣዎች ሊሆኑ ይችላሉ ቤትልስ ሞዝ ላርቬ እንደውዶ ተርማይት የምንላቸው እዛ ሀገር ለምግብ ይወላሉ ማለት ነው። ቢንግሪች ሶርስ ኦፍ ፕሮቲን ግራስሆፐር ሃቭ ቢን ኢተን ኢን ማኒ ፓርት ኦፍ ዘ ወርልድ በፕሮቲን የፕሮቲን ምንጭ ተብሎ ብዙ ሀገራት ውስጥ አምባጣው ግራስሆፐር
ለምግብ ይውላል ማለት ነው። የ ፕሮቲን ሶርስ ተብሎ ይታወቃል። Also insects are important source of food for many vertebrates including birds, amphibians, reptiles, fish and mammals. እንደዚሁም ነፍሳት ለብዙ ለvertebrates ወይ ደግሞ ጀርባ ጥንት ላላቸው እንስሳቶች ለምግብ ይውላሉ ማለት ነው። ለምሳሌ ነፍሳት የ ወፎች ምግብ ለወፎች እንደምግብ ይጠቀማሉ። አምፊቢያንስ እንደዛውም ሬፕታይሎች አሳዎችና እንደዛውም ማማልስ የምንላቸው ነፍሳት እንደምግብ ሶርስ ይጠቀማሉ ማለት ነው። ደሞ ወይ ደሞ እንደምግብ ይጠቀማሉ። One of the many ways to address food and food security for the over increasingly growing world population is through insect farming. ስለዚህ እቺ ዓለም ላይ የምግብ እጥረት ሊያደርስ ወይ ደግሞ ሊፈታ የሚችል አማራጭ ነፍሳቶች አማራጭ ሊሆኑ ይችላሉ ማለት ነው። ስለዚህ እቺ ዓለም ላይ ነፍሳቶችን በማመረት የምግብ እጥረት ማስቀረት ይቻላል ማለት ነው። Insect are everywhere and they reproduce quickly and they have high growth and feed conversion rates and also have environmental footprint over their entire life cycle. ነፍሳት የትም ቦታ ይገኛሉ፣ ቶሎ ቶሎ ይራባሉ። እንደዚሁም እድገታቸው በጣም በከሰፊ በፍጥነት ሊያድግ ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ ላይፍ ሳይክላቸውም ብዙ ጊዜ አይወስድም፣ ትንሽ ጊዜ ውስጥ ነው ማለት ነው። እነሱም ይዙ ኢንቫይሮንመንት ቦታም ትንሽ ነው ማለት ነው። ስለዚህ እነሱም ማምራት ይቀላል ወይ ደግሞ በአጭር ጊዜ ውስጥ ማምራት ይቻላል። They are nutritious with high protein, fat and minerals content can be read easily. ስለዚህ የነፍሳት ውስጥ የሚገኙ የምግብ ኒትሪሽን አይነት ምን አይነት ነው? ፕሮቲን በብዛት ይኖራቸዋል አላቾ፣ እንደዛው ፋት አላቾ፣ ጮማ የምንለው እንደዛው ሚነራል ኮንቴንት የማድን ማድኖች ማድንም እነሱ ውስጥ ሊገኝ ይችላል ማለት ነው። በቀላሉ እነኚህን በቀላሉ ከነፍሳት ማግኘት እንችላለን። The third one is in industry. ኢንዱስትሪ ውስጥ ነፍሳት ማለት ነው። One of the best insect related to industry is the role of commercial product. ye nafsat ka industry gaza relate mi adargacho taqemeta inessu commercial product yallacho aswaso no malatro we role no. Insects are being used to produce different material at home and industry. nafsat yetelayayu productoch lemawe materialoch lemamrat atom and at industry takemeta allacho. The following are some examples. Esti what kemikatalut ye enesu takemeta industry na home ust yallacho nacho. Production of honey bee and bee wax. Mar bemamrat lay we demo mamrat lay endezo bee wax ማምራት ላይ ጠቀሜታ አላቸው ማለት ነው። honey and wax production are considered to some of the commercial benefit of insect. ስለዚህ ከነፍሳት commercial product ከምንለው አንዱ production of honey and bee wax. For example, honey bee or aphid mellifera produce millions of tons of honey and wax every year alone. እቺ ዓለም ላይ ብዙ ሚያመርቱ የኒቦች ማር ያመርታሉ፣ እንደዛውም ዋክሲ የማር ቅጣም ያመርታሉ ማለት ነው። production of silk ሌላ ደግሞ
እንሰት ያላቸው ወይ ደግሞ ናሳት ያላቸው ፕሮዳክት ኮመርሻል ፕሮዳክት ፕሮዳክሽን ኦፍ ሲልክ ነው ማለት ነው ጥጥ ማምረት ነው This the other commercial product of insect are silkworms that it bugs mammary and other silkworms. Silkworm produce silk fibers which are woven into the delicate smooth materials for latex textile and for different purposes in textile industry. So the textile industry is in a sumiamar to silk fiber. Buzu lipsoch with a mo net yonu lipsoch bamamratle. በጣም ጠቅሜታ አላቸው እንደዛው ሌላ ደግሞ ኮመርሻል ፕሮዳክት የምንለው ፕሮዳክሽን ኦፍ ሼላክ ሼላክ ኢዝ አ ሪሰን ክሪኤትድ ባይ ላክሰት ባላክሰት የሚመረት ፕሮዳክሽን ኮመርሻል ማቴሪያል ፕሮዳክሽን ኦፍ ሼላክ ነው ማለት ነው among the many species of lacensed lacifera laca is commercial culture like insect ስለዚህ ከላከ ነፍሳት ላክ የምንለው ለክፍራ ላክ commercial culture like ነፍሳት የሚያመርት በጣም የታወቀ species ነው ማለት ነው shellac is still used for dyes inks polish sealing waxes and as stiffening agent of fabrication in felt hats It is animal originated commercial resin. ስለዚህ እነኚህ ላክፌራ ላክ የምንላቸው ለኮመርሻል resin የተፈጠሩ እንስሳቶች ተብለው ይታወቃሉ ወይ ደግሞ ነፍሳት ተብለው ይታወቃሉ. ሌላ production of cochineal የምንለው production of cochineal የምንለው Cochineal is the pigment is extracted from the scale of insects such as Dacylopius coccus. ስለዚህ cochineal የምንለው pigment ወይ ደግሞ color ከ insect scale extracted የሚሆን color ነው ማለት ነው። እነሱም ከምን አይነት species of ነፍሳት የምንለው Dylopicus coccus ለማርተን ይችላል they are also very important for intensity and pregnancy of the color in painting ስለዚህ paint ወይ ነከለሮችን ለማቀባት የምንጠቀመው እነኚህን extract የምናደርገው ስኬል ላይ depend ማድረግ ይችላል ማለት ነው the conical pigment is still giving colors in food beverage cosmetics and art product ስለዚህ በተለያዩ ምግብስ ካለር ምግቦች ካለር በማድረግ ወይ ደግሞ አልኮል ኮስሞቲክሶች እና አርት ላይ የምንጠቀመው ካለሮች ኮኒካል ፒግመንት ከመመረቱ ካለሮች ነው ማለት ነው production of ሌላ ደግሞ production of tannic acid ነው ስለዚህ commercial product of the insect ከምንለው ሌላ industries production of tannic acid ነው tannic acid is chemical compound used as dyeing good made of leather in leather industry for tanning and manufacturing some inks ስለዚህ leather ለሚያመርቱ industries የምንጠቀመው acid ከinsectዎች የሚመረት acid ነው እሱም tannic acid ይባላል ማለት ነው ስለዚህ ሌዘሮች ካለር በማድረግ የተለያየ ካለር ለማድረግ የምንጠቀመው ታኒክ አሲድ እንጠቀማለን እሱም ከነፍሳት የሚመረት ፕሮዳክሽን ነው ማለት ነው The other is healthy in the medicine ስለዚህ የነፍሳት ጤናና መድኃኒት ውስጥ የነሱ ያላቸው ጠቀሜታ ምንድነው እንዴው Some insects have medicinal value in treating different human and animal diseases. የሰው ልጅና የእንስሳቶች በሽታዎች የትሪት ሊያደርጉ የሚችሉ ኢንሴክቶችም እንደ medicinal value ጥቅም ይሰጡ አሉ። Since ancient times, insect and insect-derived product have been used as medicinal agent in many parts of the world. በድሮ ጊዜ የነፍሳትና ከነፍሳት የሚመረት
ወይ ደግሞ ከነፍሳት የሚገኝ ፕሮዳክት እንደ መድኃኒት ኤጀንት እየጠቀሙ ነበሩ ማለት ነው። ኤግዛምፕል ለምሳሌ ነው ሃኒ ኢዝ አፕላይድ ቱ ትሪት በርንስ ክሮኒክ ኤንድ ፖስታል ሰርጂካል ወንድስ። ለምሳሌ ማር ብንወስድ ሰዎች ቁስል ላይ ያደርጋሉ ማለት ነው፣ ወይ ቁስል አካባቢ ላይ ማር ያደርጉበታል። ይሄ ምንድነው የሚያሳየን? ያ ህመም ሊያስቀንስ ይችላል። እንደዚሁም የተቆረጠ አካባቢ ቆዳውን መልሶ ሊጠግን ይችላል የሚል ነገር በማሰብ ነው ማለት ነው። ይሄ አሸንት ታይም ላይ ህዝብ እየተጠቀመ ማኖር ወይ ደግሞ ለተለያየ ወይ ደግሞ ለሌላ በሽታ ክሮኒክ በሽታዎችም ትሪት ያደርጉበታል ማለት ነው። And also bee and ant webbing are used to treat joint pain. እንደዞም የኒቦችና የጋንዶች ቪኖ ወይ ደግሞ እነሱን joint pain ካላቸው እነሱን እንትን በማጠቀም እንድነክሱ በማድረግ joint pain እንድለቀቅ ያደረጉበትም ነበር ማለት ነው በድሮ ጊዜ። recent research ባሁኑ ጊዜ የምርምር ውጤት ምንድነው የሚያሳየን? እንየው B products promotes healthy immune system. የኒቦች ፕሮዳክት ወይ ውጤቶች immune system ጤናማ እንዲሆን ያደርጋል። improve circulation የደም ዝውውር improve እንዲሆን ወይ ነጻ እንዲሆን ያደርጋል። decrease inflammation infection እንዲቀንስ ያደርጋል። the recent research also confirmed ያሁኑ ጊዜ የምርምር ውጤት confirm የሚያደርገው ምንድነው? Blister beetles secrete cantharidin and which acts as a powerful protein blocker in human body. Protein human body used እንዳይበዛ የሚያደርጉ የinsect ደሞ የbeetler blister beetles secrete የሚያደርጉ cantharidin የሚባለው chemical protein blocker human body ውስጥ ከሚያደርጉ አስቱ አንድ ነው ማለት ነው። ሌላ it is effective treating viral infection treat በማድረግ የሚውላል ማለት ነው። ይሄ በbeetles secrete የሚሆን cantharidin የሚለው ማለት ነው cantharidin it prevents reproduction of viral cell. እንዴት የviral infection እንዴት treat ሊያደርግ ይችላል? by preventing viral cellዎች እንዳይበዙ በማድረግ ማለት ነው። research subsequently discovered that cantharidin reacts with genetic material for host cell and also therefore may be useful in treating cancerous tumors most resistant to radiation and chemotherapy. ስለዚህ cantharidin የምንለው genetic material host cells በእናስገባው ካንሰር በሽታዎች ትሪት ሊያደርግ ይችላል የሚለው የቅርብ ሪሰርች ዲስከቨሪ ማግኘት ይችላል ማለት ነው። several african cultures use poultices made from ground grasshopper as pain relievers especially for migraine. Two is harmful aspect of insect. የነፍሳት ጎጂ ገጽታዎች ምንድነው የሚለው እናያው። Although most insects have beneficial and that they can use also be useful to human and animals. ብዙ ነፍሳት ጠቀሜታ እንዳላቸው እንደዛውም ጎጂ ገጽታዎችም አሉ ወይ ደግሞ ለሰው ልጅም ለእንስሳቶችም ጎጂ ገጽታዎችም አላቸው። some insects are pests for plants, fruits, grains in store.
የተወሰኑ ነፍሳት ተባዮች ለእጽዋቶችም ሊሆን ይችላል፣ ተባዮች ሊሆኑ ይችላሉ ማለት ነው። እነሱም ለእጽዋቶች ለፍሩት እና ለእህሎች ወይ ለግሬንስ ለስቶር ወይ ደግሞ ለአንድ ቦታ ለሚጠራቀሙ ተባዮች ሊሆኑ ይችላሉ። ይሄ ከእነሱ ጎጂዎች ገጽታዎች አንዱ ነው ማለት ነው። They feed on several plants, green plants and crops such as leaves, stem, berries, flower, fruits, seed on the field and store at home thereby damaging crops and reducing production. ስለዚህ ነፍሳት አረንጓዴ እጽዋቶች ወይ ደግሞ እህሎች በማብላት እነሱ ቅጠል ሊሆን ይችላል፣ ግንዶች ሊሆን ይችላል፣ እነሱ አበባ ፍሬ ሊሆን ይችላል ወይ ደግሞ ዘር ሊሆን ይችላል በማብላት ወይ ደግሞ እነሱ ላይ ዲፔንድ በመሆን ዳሜጅ ሊያደርጉ ይችላሉ ማለት ነው። እንደዚያውም ክሮፕ ዳሜጅ ሲያደርጉ ፕሮዳክሽንም ወይ ደግሞ ምርትም ይቀንሳል ማለት ነው። ይሄ ከነሱ ጎጂ ገጽታዎች ከፍተኛው ሚና የምንለው ይሄ ነው ማለት ከፍተኛው ከባድ ወይ ደግሞ ጎጂ ገጽታ የምንለው አንዱ ነው ማለት ነው። These insects are locusts, caterpillars, bugs, hoppers, aphids ናቸው ማለት ነው። እነኚህ ተባዮች የምንላቸው ነፍሳት locust ወይ ደግሞ አንበጣ ሊሆን ይችላል፣ አባጮጋሬ ወይ caterpillars ሊሆን ይችላል፣ bugs ወይ ደግሞ ተሃኖች ሊሆኑ ይችላሉ፣ ሆፐርስ እና አፊዲስ ሊሆኑ ይችላሉ ማለት ነው። እነኚህ ጎጂ ነፍሳት ንልላቸው እንችላለን ማለት ነው። ሎካስት አር አማንግ ዘ ሞስት ዲስትራክቲቭ ኦል ኢንሴክት ፔስትስ። ይሄ አንበጣ የምንለው ከሁሉም ነፍሳት ተባዮች መካከል በጣም አጥፊ የምንለው ናቸው፣ አጥፊ ናቸው ማለት ነው። ሎካስቶች ወይ ደግሞ አንባጣዎች ከሚገኙ ነፍሳት አጥፊ ከምንላቸው ወይ ደግሞ ተባዮች ከምንለው ከፍተኛ ጎጂ ካሉ አንዱ ነው ማለት ነው። Countries have faced treaties as well as distracting locusts. ስለዚህ አንባጣ ያሉበት አገር አንባጣ ለማጥፋት ብዙ ስራ ይሰራሉ። Consequently, regional and international organizations have started to monitor desert locust population. እቻለ እንዳለ መቀፈም ሆነ እንደ አከባቢ የበረሃ አንበጣው population ለማጥፋት ብዙ monitoring ወይ ደግሞ ብዙ system ይጣቀማሉ። Launch control measures when necessary. አንበጣ በተገኘበት እሱን ለማጥፋት ብዙ መጀሮች ወይ ደግሞ እሱ መቀጣጠርበት ዘዴ ይጣቀማሉ ማለት ነው። ለምን ካልተጣቀሙ እንዳለ እርሻው ላይ ያለው እህል ያጠፋ ይችላል፣ አከባቢ ላይ ያሉትን ጻዋቶች አረንጓዴ ጻዋቶችም ሊያጠፋ ስለሚችል ብዙ ኮንትሮሊንግ ሞኒተር ኤንድ ላንቺንግ ኮንትሮል ሜጀር ይጣቀማሉ። Locust are particularly destructive in hot and dry regions when there is sudden increase in their numbers. እነኛም በጣዎች ማቼ ነው እንትን አከባቢውን ዲስትራክቲቭ ሊሆኑበት ለአከባቢ ዲስትራክቲቭ ወይ ደግሞ አጥፊዎች የሚሆኑበት የት አከባቢ ላይ ነው? በብዛት ሆት በጣም ሙቀት ያለው ወይ ደግሞ በረሃ አከባቢ እና ድራይ ሪጅን ለሚሆኑ በዚህ ጊዜ ቁጥራቸው ከበዛ ዲስትራክቲቭ ወይ ደግሞ አጥፊዎች ሊሆኑ ይችላሉ ማለት ነው፣ ወይ ደግሞ ተባዮች ሊሆኑ ይችላሉ። The prevalence of food storage has further forced them to migrate. ስለዚህ ምግብ እጥረት ካላቸው ወደ ከአንድ ቦታ ካሉ ቦታ ወደ ሌላ ቦታ ሊሸጋገሩ ይችላሉ። ስለዚህ ከአንድ ቦታ ወደ ሌላ ቦታ ተሸጋገሩ ማለት ያ ቦታም ሊያጠፉ ይችላሉ፣ ደግሞ ፔስት ተባዮች ሊሆኑ ይችላሉ ማለት ነው። ለእጽዋቶች ሊሆን ይችላል፣ ለእህሎችም ሊሆን ይችላል ማለት ነው። They migrate in huge swarms for several kilometers away drawing virtually every green plant in their path. ስለዚህ ማግሬት ወይ ደግሞ ከአንድ ቦታ ወደ ሌላ ቦታ ሲሸጋገሩ ብዙ ኪሎሜትር ሊሄዱ ይችላሉ፣ በሚሄዱበት መንገድ አረንጓዴ እጽዋቶች እያጠፉ
እየበሉ ይሄዳሉ ማለት ነው። example crop destroying by desert locusts እና በ browsed by እነኚ አንበጣዎች የሚጠፉ crops ብስን ብናይ እንደዚህ ነው። አሁን እዚህ ሲላ ያየው ያያናለው ልጁ እነኛ አባጣዎች ይያባረረ ነው። ግን ከተሰደዱ ወደ ሌላው እርሻ ላይ ሊወርዱ ይችላሉ ማለት ነው። ስለዚህ ክሮፕን ወይ ደግሞ እህሎችን ይያጠፉ ይየበሉ ሊሄዱ ይችላሉ ማለት ነው። ስለዚህ አንድ መሬት ላይ ካረፉ እዛ የነበረው አረንጓዴ እህሎች ወይ ደግሞ ምርት ሙሉ በሙሉ ይያጠፉ ሊሄዱ ይችላሉ ማለት ነው። Some insects are also regarded as serious pests for stored cereal grains. እንደዞም ስቶር ላደረግ ነው ወይ ደግሞ ሲሪያል ለተከማቸ ጎተራው ስለተከማቸ cereals ሊያጠፉ ይችላሉ ማለት ነው። For example, the most common insect pest stored in cereal grains la gotra ust lema stor la daragnu ye ehil frewoch li tafu yoma demo pest tabawoch tablo yemittawoku inew andenya rice weevil or stophilias orange yemibalo ye ruz katakamache bota gotra ust ibalal malatro ehem stor la hone ተባዎች ናቸው ማለት ነው። ዛዘር ኢስ ሌዘር ግሬንስ ቦረር የሚባሉ ወይ ደግሞ ራይዞፔተር ዶሚካ የሚባለው ስንዴዎችን ለማበርበር ይበላል ማለት ነው። ዛዘር ኢስ ራስት ሬድ ፍላወር ቤትል የምንለው እነኚህ ስንዴ ላይ ለተከማቸ ስንዴ ላይ ውስጥ በማግማት ስንዴው እየበርበሩ እንዳይ ቀጥል ወይ ደግሞ ይበላሉ ማለት ነው። ዛዘር ኢስ ሳውቱ ግሬን ቤትልስ የሚባል ነው። ሳውቱ ግሬንስ ቤትልስ የሚባለው እሱም ስቶር ላደረግ ነው የሂል ፍሬ ይሊበላ ይችላል ማለት ነው። ዛዘር ኢስ ፍላት ግሬን ቤትል የሚባል ነው። ይሄ ፍላት ግሬን ቤትል የሚባለው ለተለያዩ እንዳ ቲማቲም ፕሮዳክት ምርት ላይ ሄዶ ማሳው ላይ ሊያጠፋ ይችላል ማለት ነው። ዛዘር ኢንሴክት አር ፔስት ፎር ፍሩትስ እንደዚሁም ለፍሩት ተባዎች የሚባሉትም ናሳትም አሉ። ለምሳሌ ይሄን እንደዚህ ቲማቲም እንደዚህ በርብሮ የሚበሉ አሉ ማለት ነው። እነኚህ የፔስት ኦፍ ዘ ፍሩት ነው የምንላቸው ማለት ነው። የፍሩት ተባዮች ናቸው። Moreover, several insects serve as vector for transmitting disease from one organism to another. እንደዚሁም ሌላዎች ነፍሳት አንድን በሽታ ወደ ሌላ ካንድ ኦርጋን ከተበ ካንድ በሽታ ካንድ ኦርጋኒዝም ወደ ሌላ ኦርጋኒዝም ካንድ እንስሳ ወደ ሌላ እንስሳ ትራንስፈር በማድረግም ትራንስሚት ለማድረግም ጉጂ ገጽታ ሊሆኑ ይችላሉ ማለት ነው። intermediate host for several pathogens ሊሆኑ ይችላሉ transferring the disease from one organism to another. for example anopheles mosquito ማውሰድ እንችላለን። they transfer malaria parasite which is known as plasmodium from one person to another. የማሌሪያ በሽታ anopheles mosquito ከአንድ ከታመመ ሰው ወደ ጤነኛ ሰው ሊተላለፍ ይችላል። ስለዚህ አንዱ እንደ ቬክተር ነው ማለት ነው። ስለዚህ አንበለስ ሞስኪቶ ማሌሪያ ፓራሳይትን ትራንስሚት አድርጋለች። ዛዘር ኢስ ኩሌክስ ሞስኪቶ which is spread filariasis and transmit filarial worms from infected healthy to the people. filariasis የሚባለው በሽታ ትራንስፈር የሚታደርገው ኩሌክስ ሞስኪቶ and vector transmitting disease እነ ከሚባሉት አንዱ ነው። so the third one is tsetsefly Treponema gambiae also spread African sleeping sickness to human population. ስለ
ايه افريكان سليبنج سينس متاستلالف ودم ترانسميت متادرك تصيف لاي وي دمو ي تصاي ذنب نو معناتنا تصاي ذنب وي دمو اهنن افريكان سليبنج سينس سيكنس متاستلالف نفسات يا ودا بذنب نات معناتنا ذا اذر ذا فورث وان از هاوس فلاي نو يبيت ذنب يمنلو Muscadamisca spread food and waterborne disease to human population. Ehe ye bet zimbia minilo migiboch bama yen bebakalu bikiboch indazom uha bama bakal wada soch bashita inditalalaf tadargalech malatno. Selezi ehe wulu nasat nacho malatno. Nasat inda bashita mastalalefia mangar nacho malatno. Thank you for watching this video. Don't forget like, subscribe, share, comment Ali Sensitive channel. Until I will come back with other videos. Tutorial part 5. Good time for you. Thank you again. Malcolm Gideon Lachu, Charigitmachu. Thank you.